jest pękata jak bomba w filmach klasy B. W Paryżu pachniała frytkami i Big Macami. W Pekinie obrzmiała od rozmiarów pandy. W Wenecji gondolier nie przyjął jej na pokład. Czasem otwieram walizkę na oczach wszystkich. Jak ciotka na parkowej ławce. Zwijam trawniki w małe kwadraty, wsuwam hipermarkety i parkingi do bocznych kieszonek. Mojemu miastu urody nigdy dość. Nie znajdziesz w mojej walizce żadnych graffiti, a tylko wyścig aut i bajki pokoju niewypalone od 100 lat. Niejednokrotnie planowałam wywalić moje miasto, zapomnieć go w bagażniku taksówki, przyglądać się przez pół godziny, jak orbituje na czarnym taśmociągu jakiegoś lotniska. A jednak ściskam jego smycz. Do nogi krzyczę, stać, siad! W domu wciągam moje miasto na łóżko, żeby zobaczyć, co zdziałały w nim trzęsienia ziemi. Hurra! Miasto nadal stoi, choć jego jednokierunkowe uliczki biegną to tu, to tam. Moje dłonie przekopują się przez bieliznę, jak metro, którego w mieście nigdy nie było. Nocą, kiedy pokrywy studzienek przygważdżają moje powieki jak blaszane monety, zgłębiam pustkę, w której mieszka tylko kość. Kość mówiąca językiem, którego nie przeniknę. Kość, na którą nie zaradzi żaden bedeker.